Pulana hambai sini media friends to sini Jalana subdivision TISF nengmenai kaisa press meet kana thangai tongo ini sini social media chung nukha Koborok Sahitya Parishad nai blog ni kaisa memorandum no chung tuina no ini chung press meet kana thangai tongo anyang jagra digi tongo ini Kumlungdiri College ni Vice President BP ini Abel Deverma yang tongo jagra digi sini Alim Deverma TISF College in Church tebo klubo sini TISF leaders tongo jeng tini belai ke je boni memorandum CM no rumani apun ti belai jeng khak khamajak tam nimba jeng TISF ai onanno organization student organization asuk dini coba khai tumai je Koborok no jeng roman ski by sinani baginai o sang tini tubunga borok dukumaka tubunga borok case rokman dasar abu ni yagal ko chung takhono chung sinio chobano chung success khaimia ko tanhima chung jakha tini chini mokol bai thangno tangi sungo mayang thana chung gomi maka tang himale chung kebunai kebuya chung puila wansu tongoni sudu otul debrama song apa herokni wansu tongoni tini chung nu ka hai sini Koborok Sahitya Parishad nai belake khak khamo tamni humale asuk irresponsible borok sakno intellectual ni wansubo kebengnani simi samung kaisa bui thansano kebengnani simi nayo जों बर' जतनो थानसाङैनो कायसा दिमानो जों फाइले बांखाय तिनि बर'नो नुजावखा हेलायनाय जे कबरनो बांला बाय ताय देवनागरी बाय मासि दिनाय आबाहाय रखने बर' मेमोरेन्डाम नुमानो आं बर'नो तिनि अ प्रेस मिटिं मानमे आं सानामु सङो सिनि TISF नेंगैनाय नरक जबाव नखरमायाखै एबा Dofani samungo basai maya kakai tak kebeng di Indonesia namun semua. Aguligo tongtutui, asututui, sini borok ni duko kosto buziatang di Indonesia yang borno sanamu semua. Sini student ong ni duko kosto rono buziatang di Indonesia yang borno sanamu semua. Tani hingga asuk dini borok ke mokol lugiada. Ini biang ni people awene borok sisa wina yang mah ke borok. Oma heke borok memorandum rokona naka borok koijana borok ang semana musung sara tipra ganang sara tipra sa Koborok sanai sudu Koborok sanai simia Koborok sayarogo roman script no favor khainai tini borok sawi tomo coba khale tomayo borok he boroni sudu kebengnan himida boni samu abun maginai Sini press meet ni mandame sini Jrainak subdivision TISF especially sin sanamu sungo je oma haike borok tak kebeng thung inke TISF jeng asubui tongla jeng aba hai dopani kebeng nai rano bo jeng kaham ke jeng sini bunti ke jeng answer nai jeng siwo ang borok request khayo borok oma haike tak kebeng thung borok buskango je thansani lamo je chini student rokni musung mani no eba student rokni je favor no eba student rok je nai tongmani no borok ta ke bengthung hayake jungbo haina asubui tongla borok amo buji thung tin duko kosono buji thung borok jeng asuk dini jeng TISF rok jeng siang yang jeng survey rok khaina jak Joto student ono bortam paper kai Roman script 98% borno
Roman script fever kayu. Ini borong tangi kebungan nangba. Apa nih bagai? Angkain hai borong request kanai. Borong bongi aje borong ni a memorandum no. Borong roh saya hatu. Apa hai ke do pawo ulu mulu eba tak kebeng tung. Asus kawina no. Ani kono kaya.